Den e dianan aki nos tabata tin diferente hubilario na varios departamento cu ta cay bou di responsabilidad di Ministerio di Finansa y Cultura. Ta trata di señor Jose Wever na Departamento di Aduana cu ta cumpli 25 aña den servicio di nos comunidad. Nos tin tambe señora Sharin German cu ta cumpli 35 aña na Departamento di Impuesto mustrando asina un trabou loyal na servicio di nos comunidad. Y por ultimo nos tin tambe señora Regina Gina Werleman, kende ta cumpli 30 aniversario di trabou na Departamento di Finansa. Nos ta gradici cada hubilario pa nan trabou, nan esfuerso di tur dia, tur e añanan aki dedica na un servicio pa bienestar di nos comunidad. Masha masha danki y danki pa kere den Aruba.